Кӑҫал Чӑваш Енре 200 ҫухрӑм ытла ҫула ҫӗнетмелле, вӗсенчен 33 ҫухрӑмӗ ҫӗнӗрен хывнӑ ҫулсем. 178-шӗ тӗпрен юсанаканнисем. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 5 миллиард тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Ӑҫта, хӑҫан, мӗн тӑвассине паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура тишкерчӗҫ. Паллах, ҫул-йӗре ҫуллахи уяр кунсенче тумалла. Унсӑрӑн палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен те пурнӑҫласа пӗтереймӗпӗр. Чӑн та, кӑҫал хуласемпе районсем ҫаврӑнӑҫуллӑрах. Паян кун тӗлне палӑртнин 75%-не кам хута ярасси паллӑ. Строительсемпе килӗшӳсем те алӑ пуснӑ ӗнтӗ, вӗҫлемелли вӑхӑтне те палӑртнӑ. Михаил Игнатьев транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министерствине, районсемпе хуласен ертӳлӗхне, ӗҫсен хӑвӑртлӑхне те, пахалӑхне те куллен тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Наци проекчӗсене яваплӑха туйса пурнӑҫламалла. Кашни районпа хулари тата вӗсене ҫыхӑнтаракан ҫулсем хӑрушлӑхсӑр, паха пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ пур ӗҫе те утӑ уйӑхӗччен кая юлмасӑр пуҫӑнма хушрӗ. Шупашкар хулинче ку тӗлӗшпе лару-тӑру лайӑх. Кӑҫал тӗп хулара 26 ҫул юсама палӑртнӑ, вӗсенчен 24-ӑшне ҫӗнетме пуҫланӑ ӗнтӗ. Хыснаран уйӑракан 5 миллиардран пӗри шӑпах тӗп хулана каять. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле ҫурла уйӑхӗччен ӗҫе туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Эппин, шӗкӗр хулара пурӑнакансемшӗн те, уява килекенсемшӗн те ҫакӑ пысӑк парнесенчен пӗри пулӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр пысӑк ыйту – услам тӑвакан пӗчӗк пӗрлешӳсене инвестици хывасси. Ку тӗлӗшпе патшалӑх шайӗнче ятарлӑ фонд йӗркеленӗ. Иртнӗ икӗ ҫулта вӑл 76 проект тишкерсе тӑваттӑшне пулӑшу пама йышӑну тунӑ. Вӗсен шутӗнче электроаппарат шутласа кӑларакан конструкторсен пӗрлӗхӗ, республикӑри усламҫӑсен палати, Ҫӗрпӳри агрофирма тата релепе автоматика центрӗ. Вак услама пулӑшакан фонд унти производствӑна сарма, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ирина Волкова, Павел Иритков. Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫитес ҫул 1600 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул уҫӑлмалла. Унти ӗҫ-хӗлпе паян республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Тӑватӑ блокран тӑракан ҫурт республикӑри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулать. Кунта кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫуртӑн тӑватӑ хутне хӑпартса пӗтернӗ. Паян шыв, газ пӑрӑхӗсене хураҫҫӗ. Пӗрремӗш блокра пуҫламӑш класра вӗренекенсен класӗсем пулаҫҫӗ. Кунта вулав залӗпе кружоксем ӗҫлемелле. Иккӗмӗш блок икӗ пайран тӑрать. Пӗринче пиллӗкмӗш вунпӗрмӗш классене ҫӳрекенсем вӗренӗҫ, тепринче 580 ача вырнаҫма пултаракан апатланмалли пӳлӗм, уяв ирттермелли 600 вырӑнлӑ зал пулмалла. Ытти блоксенче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫывӑхра спорт тата пахчара ӗҫлемелли хатӗрсене упрамалли пӳлӗмсем вырнаҫӗҫ. Пӗчӗк тата пысӑк бассейн пулни савӑнтарать. Шкул музейӗпе электронлӑ тир, сыватмалли физкультура кабинечӗ, пурнӑҫ таппипе тан пыракан шкулта темӗн те пулмалла. Футбол вылямалли уйра вӗренекенсем ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансем те вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Республика ертӳҫи графикран юлмалла маррине хытарса каларӗ. Ҫитес ҫул ачасене хӳтӗлемелли кун тӗлне шкул алӑкӗ уҫӑлмалла. Ҫакна пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 900 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ.